Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y blaen! Croes yn ôl I mewn i'r gôl. Mae Arwel, Ifor ac Alun yma, neu fel maen nhw'n dweud, o, mor dda yw ein tîm. Owen ac Owens yma I ddathlu buddigoliaeth dros Notts County, wrth gwrs, un o'r tîmau da ni wedi datblygu rivalry mawr efo dros y 15 mis diwetha, a canlyniad arbennig, canlyniad gwell nag oedd rhan o'r tri o'n ni wedi ddarogan wythnos diwetha, I fod yn onest. Am unwaith fi oedd yr happy clapper a nes I ddweud gêm gyfartal. Arwel a Gefor wedi darogan colli gêm, ond oedd hi'n gêm agos fysa di gallu mynd unrhyw ffordd I fod yn onest, ond rhaid I ddeud erbyn y chwarter awr ola, unwaith I ni fynd ar y blaen, oedd o'n teimlo'n eitha cyfforddus ac oedd Notts County, fel bod nhw wedi dechrau rhedeg allan o syniadau. A dwi'n meddwl os hynny wedi digwydd I Wrexham, mae Wrexham yn reit dda am allu mynd ar ôl gêm fel da ni wedi gweld yn y wythnosau diwetha. Felly, Ifor, be ydy deimlad ydy ar ôl dy sadwn? Gorfoledd. Oedd y lot gwell na ni'n disgwyl yn wedig ar ôl gweld y tîm. Oedd y tîm ar bapur yn ddimod, y dalby'n dechrau. Ti'n meddwl o beth sy'n mynd I ddigwydd yma, ond oedd ni'n gadw, nath nhw ddim gadw nhw allan rhan fwyaf, ddim lot o gyfleoedd iddyn nhw. I ser nhw'n dawel, Crawley, McGoldrick, Langstaff. Gret, I fel bod Tozer ddim yn gwybod bod o'n chwarae tan y 10 munud cyn y gêm. Oedd o'n benni gamp, fel ti dweud, oedd hi'n agos, ond nath ni'n neud digon I ennill, oedd gynna ni'r rhywbeth bach extra, really, doedd gynnu nhw ddim. O'n i'n hapus iawn. Y Factor X, efallai. Factor X, ie. Arwel, beth ydy ti'n deimlo? Wel, enghraifft o... Nath cwpl o dim yn neud hyn I Wrecsam llynedd. Dwi'n meddwl, y Woking wrth I ni gael dro. Sut sysio ni allan yn amddiffynol? Hynny ydy, cael ni lawr a just sgwisio allan pob cyfle fel bod ni'n blino a just yn rhoi fyny yn y diwedd. A wnaethon ni wneud hynna I county yn ni'n teimlo. Perfformiad amddiffynol gwych am y gêm I gyd. A ni'n meddwl bod y tri yn y cefn o ystyried bod nhw ddim yn dri sydd wedi chwarae fe gilydd o blaen. Just cael allan bob dim bod yn dod i'w ffordd nhw. A ni'n bod Mendy am y clean yn wych yn amddiffynol. Ni'n gweld nhw ar y Sianeli just yn cael bob dim allan ac yn gweithio'n galed. James Jones eto, o'n i'n meddwl bod o'n wych dysadwn. A just, mae o'n gweithio mor galed a mae o'n just yn cael Sianeli ne. Gweithio un ochr i'r llall. A fel ti'n deud, mae gen i ni X-Factor y fyny ffrynt a pan maen nhw yn cael hanner cyfle, mae Lee a Mullin yn berig a dwi'n meddwl nath... Da ni'n camol Parky fel rhywbeth o tactical mastermind. Dwi'n gwybod... Dwi'n meddwl bod yn tactical mastermind, ond o ystyried bod... Rhan fwyaf o'r fans Wrexham o'n i'n nabod sa di dwy'n pwynt a di bod yn mwy na hapus efo pwynt a ddim yn gweld ffordd heibio I pwynt, really. A bod Parky jyst I cadw I ben a meddwl, na, da ni ddigon da I ennill. Mae'n chyrru yw'r blaen ni a hats off i'r Sam Dolby, a ni'n meddwl bod o yn dda iawn am yr 70 neu bynnag munud oedd nath o chwarae. A ie, oedd o'n wych bod yn y stand na, really. A dim ond mae'r 12 dyn yn y stand na yn cyfri, wrthyn ni gol I fyny, a munud wrthyn ni 2 gol I fyny. Oedd o fatha bod yr dorf just yn cario'r tîm wedyn a oedd y county ddim yn edrych atho dod nôl ni o gwbl. Na, oedd yr awyrgylch yn arbennig chwarae teg, oedd y dorf chwarae rhan yn doedd. Ac wrth gwrs, os ydy wedi cael mwy o'r docynnau, fysa yna lot fwy o gefnogwyr wedi bod yna ar ben hynny hefyd. Mae rhaid fi ddeud, mae'n ddiddorol nodi, yn rhannol falle trwy ffawd, ond mi nathon ni orffen I fyny efo tîm hefo chwaraewyr gorau am basio. Oedd gennym ni O'Connor a Evans a Tozer yn y cefn a wedyn Andy Cannon sy'n heiddi
dipyn o sylw os oedd o ddod i fewn, heb chwarae'n dipyn, chwarae'n dda, ond yn sydyn oedden ni'n edrych yn lot mwy cyfforddus mewn meddiant a hyd yn oed, nes di sôn am y gêm Woking llynedd, ond oedd y gêm Sutton nos Fawrth, chydig yn debyg, lle oedden ni pasio'r bêl yn ôl ymlaen, a wedyn jyst yn hitio fo'n hir, heb lot o siap, ond oedden ni'n edrych gymaint yn fwy compact a cyfforddus ar y bêl, hefo dau bêl drwydiwr yn y cefn, hefo Tozer yn doedd. So bydd hynna'n ddiddorol gweld be fydd Parky'n wneud wrth symud ymlaen, a mae'n bosib iawn fod o'n mynd i ddewis tîm i addasu y tîm o'n chwarae yn erbyn, ond oedden ni'n edrych gymaint o hynny'n fwy cyfforddus mewn meddiant yn erbyn tîm meddiant, ond hefyd yn gallu edrych yn beryg, yn gallu mynd o'r cefn i'r blaen yn gyflym os oedden ni angen, ond hefyd yn gallu cadw'r bêl. A mae rhaid i fi ddeud, Arthur o Cwondo yn y gôl i fi fod chwaraewr y gêm. A oedd o just yn edrych mor hyderus yn dod allan. Nath o ddim arbedion anhygoel, ond nath o cwbl o rei da, ond y fwy na dim, oedd o'n just yn edrych yn hyderus. Mae'n gallu tynnu'r bêl o'r awyr mwy na ddain, dydy? Yndi. Oedd o'n dod allan, a dwi'n meddwl oedd hynny'n rhoi hyder i weddill y tîm yn doedd, a felly oedd o'n berfformiad wedi'w adeiladu o'r cefn, ond oedd o'n gwbl heiddiannol, a dyna be oedd yn od yn y diwedd, oedd o fatha, fel nes i ddeud ar ôl, oedd nhw wedi dechrau rhedeg allan y syniadau yn doedd. O'n i'n teimlo... Dwi'n meddwl bod o Comco, mae'n anodd iawn i gero ti allan i'r bocs, a chydig iawn o gyfleoedd gafon nhw yn y bocs. Oedd yna beli'n dod ar draws, ond o Comco yn un o'i dyrnu nhw neu dal nhw, torri nhw allan. Ddim teimlo'r unrhyw adeg bod nhw'n mynd i sgorio, dweud y gwir lle. O'n i teimlo, wrth i'r gêm yn ddim mlaen, mae hon wedi bod yn dim. Mae'n dod â Lee a Palmer ymlaen sy'n dolfi, a mae yna lefel arall o fygysiad wedyn, a wedyn mwy sydyn mae yna le i Lee redeg ati nhw, a bach o lwc a dyn ni'n cael gol. Oedd na lwc, as gafon ni gol, gafon nhw gyfle syth ar ôl hynny, oedd yn gyfle da, a wedyn wrth gwrs athyn ni sgorio yn syth wedyn, a dwi'n meddwl mae o, fel nath Portugal i ni yn Cymru yn Euro 2016, pan mae rhywun yn sgorio 2 gol syth ar ôl i gilydd fel la, mae wedi bod yn dyn am amser hir, mae o'n hawdd colli calon chydig, a dwi'n meddwl nath hynny ddigwydd. Gafon nhw gyfleon, gafodd Langstaff un peniad, falle ddyla wedi gwneud yn well efo, a gafon nhw reit cyn hanner amser, gafon nhw gyfle eitha da. Ond ar ôl hynny, oedd o'n berfformiad i feddwl fod ni oddi cartre yn erbyn un o'r tîmau gorau yn y gyngrair. Mae rhaid fod yn eithriadol o hapus. Dwi'n siŵr os nath y peth beth ddigwyddodd rhwng Jones a Mullin effeithio nhw chydig bach, dwi'n gwybod. O'n i'n teimlo fod Mullin wedi cael cardyn coch, rwy'n si weld o. Dwi'n gwybod, ydy'r gêm wedi troi ar y bus fel yna? Bod nhw wedi colli calon chydig bach ar ôl hynny? Chi'n meddwl am hynny? Chi'n meddwl bod nhw'n heiddi cardyn coch? O'n i ddim meddwl bod o'n wreiddiol, o'n i'n eitha pell anno, actually, ond dwi'n meddwl nath o gael effaith ar y gêm. Oedd Jody Jones yn... Oedd o'n chwarae rei da, dwi'n gwybod pam gath o man of the match. Oedd o'n man of the match, ond... Dwi'n meddwl... Oedd o'n lot o welach ar ôl hynny, lle o'n i'n meddwl. Ac oedd yw antics oedd i dechrau ar ôl hynna, deifio, felly. Dwi'n meddwl bod hynna wedi cyfri'n herbyn nhw. Y ffaith bod Jody Jones wedi ennill penalties a wedi deifio o hynny mlaen. Dwi'n meddwl nath hynna gyfri o'i plaid nhw, ond... Dim peth negyddol, ond y chance ar ddiwedd y gêm a yn ystod yr ail hanner o'r not so falling apart yn there, a fatha championes yn ei fel, da ni braidd yn premature, dwi'n meddwl, ffaith bod nhw'n dal uwch yn ben ni. So dwi'n gwybod, gobeithio wneud yn dod nôl i'n brathu ni nes ymlaen yn y tymor, lle fydd yna gêm bwysig a... Ond ar bapur, da ni wedi chwarae'r tair gêm anodd ar rwan. Chwarae Mansfield i ffwr, Stockport i ffwr, a Notts County i ffwr. Pwy o wir? Gan i weld. Yndi, ond wrth gwrs,
dim cerdyn coch i Melyn, Lucas, ond cerdyn melyn, a'i bumed cerdyn melyn o y tymor yma, a mae wedi bod allan am fatha 6 wythnos. Felly, falle bod isio bod yn falus erbyn y dyfodol. A Melyn a McLean yn cael ei bumed cerdyn melyn. Felly, da ni'n colli'r 2 chwaraewr yna ar gyfer y gêm nesaf yn y gyngrair yn erbyn Gillingham. Ond hefyd, mwy o newyddion am yr anafiadau yna. Wrth gwrs wedi colli Tunnicliffe yn y 10 munud cyn y gêm, ond gobaith fydd o'n ôl mewn cwpl o wythnosau. Parky yn deud fod Hayden falle yn dod yn ôl mewn dyddiau yn hytrach na wythnosau, felly falle na ni weld yn y gemau cwpan, ond 8 wythnos i Ryan Barnett, 8 wythnos i Owen O'Connell, a'r newyddion hynod o drist heddiw, fod Stephen Fletcher yn mynd o dan law y llaw feddyg wythnos yma, a dim sôn am bryd fydd o'n ôl, achos fydd gen nhw well syniad ar ôl y llawdriniaeth, ond eto ddim disgwyl fydd o yma cyn Nadolig o leia. Felly, wel, i ddechrau, dwi'n meddwl bod Stephen Fletcher wedi cael argraff anhygol mewn amser byr. Mae o wedi sgorio, 2 gol wedi sgorio, ond o ran ei goliau y funud, mae o ydy'r un mwy llwyddiannus yn y tîm ar y funud, a mae'r goliau yna i gyd i bod yn rhai pwysig a wedi dod â pwyntiau ni. Mae o hefyd i bod yn wych yn rheoli gêm ar ddiwedd gêm lle da ni wedi bod ar y blaen a falle yn lliwio ni i'r buddigoliaeth. A mae'n agolled, a fwy na dim, falle mae'r gwahaniaeth mwyaf yna, ddoth o ar yr wythnos yna, lle oedd Wrexham wedi gwneud mes go iawn o arwyddo Armstrong, oedd o bobl yn dechrau chwerthin arni a pethau felly, ond yr eiliad o Stephen Fletcher yma, o hynny gyd i newid. Felly mae o wedi, ti'n gallu gweld i agwedd o'r y cae hefyd, mae o'n yn chwaraewr yn dydy. Unig beth edrych, wedi gobeithio, os ddeith o'n ôl, efo os wedi bod yn chwarae am 2 wythnos efo Penglin gwael, falle gawn ni andros o chwaraewr da yn ôl mewn chydig o wythnosau, ond colled ar ei ôl o. Be ti fel am y chwaraewyr eraill Arwel? Ia, dwi'n gweld nad chi chwilio ar Fletcher yn diwedd y game county, ac os diwedd y game, nath o'n neud oedd rhyw croiff turn yn yr awyr, o'n i'n amddiwffyn, ac oedd nhw'n pwysau dipyn, ond nath o jyst cael un cyffyrddiad, troi'r amddiffyn yn attack yn syth. Just y cyffyrddiad y boi yn hollol wahanol. A mae'n just, ti'n iawn, mae game management o'n brilliant, mae'n troi pwysau yn attack mewn un eiliad, a just eiliadau fel yn bwysig, dwi'n meddwl, mewn game eitha tyn. Ond ia, ti'n iawn, fydd Fletcher yn golled. Mae'n rhywbeth cysurus iawn am gael rhywun fatha fo ar y fainc. Os da ni'n ennill colli gêm gyfartal, efo 20 munud i fynd, mae gen ti rhywun felly sydd wirioneddol yn gallu newid llif y chwarae, gallu rhoi pwysau ymlaen. A beth sydd chydig bach yn bryderus hefyd, dwi'n meddwl, mae lot o'r anafiadau yma yn anafiadau i'r chwaraewyr sydd wedi cael anafiadau'n barod, so O'Connell, Hayden, mae'r chwaraewyr yma newydd o nôl o anafiadau mewn ffordd, so yn amlwg, da ni'n llynedd oedden ni'n sôn am yna jyst gymaint o gemau, gymaint o chwarae, gymaint o gemau cyngrair lle oedd o chwaraewyr wedi blino lenni. Dwi'n meddwl bod gennym ni'r esgus yna, mae chwaraewyr yn cael digon orffwys, dwi'n meddwl, yn enwedig yn ddiweddar, di'r gemau nosfawth yna ddim wedi bod yn gyson, gemau cwpan sydd wedi bod ar nosfawth, so ia, mae chydig bach yn bryderus na'r chwaraewyr yma sy'n dueddol o fod allan lot ydyn nhw, so dwi'n mynd gwybod os oes na ateb tymor hir i hynna. Fydd o'n ddiddorol iawn gwybod beth sy'n digwydd ym mis Ionawr rwan, gan bod, mae'r sgwad ni'n llawn, felly bydd rhaid rhyddhau rei ar fenthyg dwi'n cymryd, neu gwerthu am ni, os oes isio ddod ar rhywun arall i fewn. Dwi'n meddwl bod Parky yn teimlo o bosib bod o isio chwaraewyr i fewn. Dwi'n gwybod gan ni sgwrs wedyn am ffenestr drosglwyddo o bosib, ond ia, yr unig beth sydd yn pryderu fi bod ydy'r chwaraewyr yma yn
injury prone, neu ydyn nhw jyst i bod yn anlwcus. So, da ni angen Hayden, da ni angen O'Connell. Mae'r chwaraewr yma mynd i fod bwysig tuag at canol a diwedd y tymor, felly gobeithio bod nhw ddim yn, bod nhw'n gwella, tynnu Cliff yn un arall. Gobeithio bod nhw'n gwella, ynddo, a hynny'n fuan. Ifor, beth ti'n feddwl? Wel, dim yn ddi i gyd. Dwi'n meddwl bod Ford ar ei ffordd yn ôl. Mae Clywes dal yna, dydy. Mae Boyle dal yna. Mae Luke Young dal yna, Mae wastad. Luke Young dal yna, wrth gwrs. Jordan Davies, mae yna ddigon o'r sgar. Mae'r garfan yn gry. Dwi'n meddwl yr anafiadau yma'n taro tîm arall. Dwi'n meddwl ar ben iddyn nhw, mae gennym ni'r garfan gry na. Mae Stockport i colli Louis Barry yn do am fisoedd. So, mae'n mynd i ddigwydd. A da ni mewn sefyllfa well na pawb. Dyna'r ateb happy clappers swyddogol. So. Dwi'n poeni am y gennym ni'r gemau cwpa yma rwan. A pwy awyr mae chwaraewyr fel bod nhw'n dod nôl yn gynt. Wedi sôn am Fletcher, am Mullin, sôn nôl yn gynt na pawb di ddeud. Dim yn ddiwedd y byd, ond mae heddiw newyddion am Fletcher wedi dod o fi lawr chydig bach o'r cwmwl na ar ôl gysadwn. Ond, na, da ni'n iawn. Da ni'n mynd i fod yn oce, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr, fel Marwel yn dweud, ti'n siŵr lle mae Parc i arni efo eisiau dod â pobl i mewn. Mae y weld reit hapus, efo pwy sy'n yna. Lle ni weld. Dwi'n meddwl bod o deg deud fod rhan fwyaf tîm mewn cwmpas ni wedi cael llawer o anafiadau hefyd, o Bostock ddim yn chwarae nag oedd mae Notts County wedi cael anafiadau, Stockport wedi cael 3 chwaraewr allan am y tymor gan Stockport, felly ond mae'n siŵr na nhw dod â rhywun i fewn yn mis Ionawr, cos mae gen nhw digon o arian. Ond mae hi'n, ydy, a mae'r garfan yn gry, ydy. Ond bydd o'n ddiddorol gweld be wneith ddigwydd yn Ionawr. Dwi'n teimlo bod Parc i'n anhapus efo'r garfan, ond mae o'n benderfyniad anodd os ydy rhywun wedi brifo am fis neu 2 arall yn mis Ionawr, wyt ti'n sticio hefo nhw, neu wyt ti'n dod â rhywun sydd yn hollach i fewn. Felly, ond mae'r garfan yn eitha cry. Dwi'n meddwl fydd o ddiddorol gan fod Mullin a Fletcher ddim yna ar gyfer y gêm yn erbyn Gillingham. Dim ond 3 ymwysodwr sydd gen ni rwan, a Bickerstaff yn un ohonyn nhw. Felly fydd rhaid ni fod yn falus hefo'r garfan. Ond lle da ni ar y funud, da ni ddim yn rhy ddrwg. A fel ydych chi dweud, mae yna bobl yn dod yn ôl. Mae Ford yn bwysig iawn rwan hefo anaf yna i Barnett, dydy. A felly, gobeithio fydd Liam McAlinden ddim yn cael ei alw ar y garfan yn ormodol, ond na, rhaid i ddweud, da ni'n edrych yn iawn. A rhywun sydd dal i edrych yn iawn ydy tîm y merched hefyd, buddigoliaeth yn y Darbi Gogledd Cymru yn erbyn TNS ar ddydd Sul. Be ddau ti'n feddwl Arwel? Perfformiad da, buddigoliaeth da. Mae TNS yn un o'r tîmau canol y tabl ne. Tebyg i Aberystwyth, really. Maen nhw'n sefyll yn yr haen ganol ne yn yr adran. A Cara Jones yn sefyll allan, really. Hi oedd y chwarae wraig nath sefyll fyny, really. A cael bobl i dal i sylw, achos nath i gymryd i'w cyfleon yn wych, gwaith yn Lilyfoot ar yr chwith ar gyfer y gol gyntaf, a Rosie Hughes efo bach o worldy, yn amlwg 100 o goliau i'r clwb rwan mewn nifer ridiculous o gemau. 40 rhywbeth, ie. 6 neu rhywbeth, ie. Dim yn hanner 100 o gemau. A Cara Jones wedyn yn cymryd i'w hael gol yn wych yn yr ail hanner, felly oedd TNS gael worldy hefyd, free kick, reit yn y top bins. So, mae'n falch gweld bod nhw'n gallu cael perfformiadau cryf adre, dwi'n meddwl. Mae yna rhywbeth i ddeud am greu rhyw fath o
rhyw amphitheatr lleol adre lle maen nhw'n gallu rhoi braw i dimau. A dwi'n gwybod y graig ddim yn lle mae pawb yn ffafrio fel cae cartre, ond yn sicr maen nhw'n creu rhyw fath o awyrgylch adre lle maen nhw'n gallu curo timau. Felly, dwi'n meddwl y gêm, maen nhw'n chwarae Met Caerdydd dydd Sul yma o weld canlyniadau diweddar Caerdydd, y Met Caerdydd, dylen nhw giro. Tîm ifanc dwi'n meddwl gan Met Caerdydd. A wedyn y gêm fawr, dwi'n meddwl, ar yr 4-15 o Dachwedd yn erbyn Abertawe yn Abertawe. So, honno fydd y gêm un o'r gemau mwyaf, achos os dyn nhw'n llwyddo i gael triffwynt yn fanau, dwi'n meddwl bod gen nhw gyfle gwirioneddol am y cynghrair wedyn. Yn amlwg mae'r cynghrair torri'n hanner, ond dwi'n meddwl na hwnna fydd yr prawf litmus i'r tîm, os dyn nhw'n gallu cael perfformiad dau oddi cartre yn y Tawes, fydd eisiau curo nhw. O'n i'n siarad efo Katie Hosford, capten y tîm merched Abertawe. Os dwytha, mae'n dod i wneud sesiynau efo plant yn ysgol, so o'n i'n deithi, wel, nad hi'n deithi fi, actually, bod nhw'n barod am Wrexham, ond nhw'n edrych ymlaen i gael, gael pwyntiau nôl oddi wrthyn ni, so, gawn ni ddal. Sut ti roi rhyw dacl o'r tu ôl yn ni? Dwi'n gwybod, sy'n lycha bel yn rhywbeth y ti. Efo'r beth ti'n deimlo? Ie, o gêm dydd Sul, jyst i ychwanegu at beth Arwel di ddeud, beth arall o'n i weld, dwi'n meddwl bod i ffitrwydd nhw'n dechrau dod drwodd rhan, a hefyd yn Aberystwyth, ti'n gweld maen nhw'n cryfhau wrth i gêm mynd yn ei blaen, maen nhw'n ffendio mwy o le, ie, a wedyn ar ôl dydd Sul fydden nhw wedi chwarae pawb yn y gyngrair unwaith, wedyn mae'n amlwg bod y tri tîm ar y top yn gryfach na pawb arall. Wedyn mae eisiau ni fynd y cam nesaf, a herio Abertawe Caerdydd. Ddol mae Abertawe Caerdydd wedi dechrau symud i gemau yn dod i'r prif stadiwmau. Mae Caerdydd yn chwarae'n CCS, mae Abertawe yn symud gem ni i'r Swansea.com. Mae falle mas ar amser nes fydd yn un ôl ar cae ras, felly yn ail hanner y tymor. Mae drwy gyda dwi'n meddwl bod yn cae ni yn dda iawn ar lot o gemau. Ie, hapus iawn edrych ymlaen at gêm dydd Sul yn coedi am yn y chwarae, yn Nghaerdydd. Ydy, mae o'n, wel, i ddechrau 100 o goliau yn record anhygol gan Rosie Hughes, ond mae o'n gret weld Cara Jones yn dod a cael rhywun arall sydd hefyd yn gallu cyfrannu'n yr un ffordd, ydy. Mae jyst gweld y garfan yn cryfhau, a mae o'n gam mawr o'r gyngrair llynedd i'r gyngrair yma, ydy, a maen nhw wedi gwneud y naid yna yn arbennig o dda, a wedyn y cwestiwn mawr nesaf, dwi'n meddwl fod nhw'n edrych fel fod nhw wedi cael eu lle yn y 4 ucha, ond ydyn nhw'n gallu cystadlu yn erbyn Caerdydd ac Abertawe, ac ar y funud, da ni ddim yn bell o hynny, na dyna, falle mae jyst parhau i arfer y chwarae o'r lefel yma sydd angen i wneud, achos mae'n mae yna ysbryd yn y tîm, mae yna sgil yn y tîm, a yn barod mae nhw i gweld yn fwy ffit hefyd yn dydyn, so felly mae o'n edrych yn addawol iawn, a fel oedd ti'n deud, Met Caerdydd penwythnos nesaf, a gobeithio gawn ni ganlyniad da yn fan'na, mae'n edrych yn eitha addawol. A penwythnos nesaf mae Wrexham yn mynd yn ôl i gwpan yr FA, lle wrth gwrs gafon ni lot o lwyddiant llynedd a gystadleuaeth pwysig iawn yn hanes y clwb. Gêm anodd iawn i ddechrau, oddi cartre yn Mansfield. Ifor, beth ti'n feddwl fydd y meddwl Parky i fod yn onest? Dwi wirioneddol ddim yn gwybod nhw wedi ar ôl colli Fletcher heddiw. Os diolch yn dewis Mullin di Sadwrn, wedyn fydd Mullin ddim yn chwarae am sefnos. Os di Mullin cael ei ddewis i Garfan Cymru, Mullin ddim ar gael nes y 15 o Dachwedd. Felly, dwi'n meddwl fydd hynny'n mynd i ddigwydd, ond falle mae yna bwysau chwarae Mullin wedyn. A yr un peth efo McLean, pa mor beth ydy'r cefnwyr. Mae falle fydd o'n gorfod dewis tîm gweddol o gry. Jyst achos o'r sefyllfa anafiadau. A
eto mae'n dibynnu sydd oedd gen Mansfield game fawr neithiwr, yn ebyn Port Vale yn y gyngor, yn dod. So, bydden nhw wedi chwarae tîm gorau, eisiau gorffus reid y sadwrn yma. Mae'n ddiddorol. So, dwi'n siŵr lle fydd o anu. Dwi'n meddwl fydd o'n eitha relaxed, dweud gwir. Be mae'n dod iddi a falle canolbwyntio ar y troffi yn hytrach na'r gêm yma gan bod ni drodd i'r rown nesaf yn barod a canolbwyntio ar y gyngrair fydd i. Be ti'n feddwl Arwel? Wel, o'n i yn ymhen, o'n i'n meddwl ar gyfer y gêm nos Fawrth, B tîm yn de, achos dwi'n iawn yn dweud bod y ddau dîm drwad yn barod o'r tabl. Yndyn. So, mae'n free hit, really. Mae'n gyfle i dewis pa bynnag tîm mae eisiau. Sa'n byd yn gyrru ar y gêm. Dwi'n meddwl neith o dewis tîm gwahanol iawn yn erbyn Mansfield hefyd. Yn amlwg maen nhw'n dîm da iawn. Dwi'n meddwl bod yna unrhyw fath o bwysau yn un yr FA Cup o ran, da ni allan. Dwi wedi crybwyll o blaen. Mae B tîm Wrexham yn, dwi'n meddwl, yn well na rhan fwyaf o B teams tîmau League 2. A waith iddo fo chwarae Mylin am y clean rwan. Maen nhw'n colli Gillingham. Maen nhw'n cael gan nhw bythefnos o brec, beth bynnag, dwi'n meddwl. Dwi'n gweld nhw'n dechrau un o'r ddau nos Fawrth. So waith i Mylin am y clean dechrau. A wedyn mae gen ti dy streicer fyny ffrynt. Dibynnu ar ffitrwydd pobl wedyn yn dydi. Dwi'n meddwl mae George Evans di chwarae lot yn ddiweddar. A dwi'n meddwl mae o'n allweddol i ni. Mae eisiau cadw fo'n yn ffit, ond fydd o'n ddiddorol gweld. Fydd o'n ddifyr gweld os ar tactics nath weithio yn ebyn county yn cael rhywbeth o effaith ar y dewis y tîm o hyn ymlaen, achos ti'n iawn tîm o chwaraewyr pêl-droed wirioneddol yn gallu cadw'r bêl a pasio oedden nhw, nath chwarae yn amddiffynol iawn, a chwarae yn amddiffynol yn dda. Felly, dwi'n gwybod os wedi cael effaith, os geitho effaith fel feddylwyr Pagi, ydy'n mynd i drio chwarae mwy o bêl-droed a dod Andy Cannon i fewn, achos o ran chwarae mwy o bêl-droed allan o'r cefn, mae Andy Cannon yn cynnig rhywbeth, a ti'n gweld trionglau yn ystod yr ail hanner yn enwedig, dod ar bêl ne drwy Andy Cannon a newid yr amddiffyn yn ymosod. O ran gwylio'r bêl-droed, sy'n ni wrth y modd, ond dwi ddigon hapus efo'r canlyniadau ar hyn o bryd. Sy'n ni'n rhoi fyny canlyniadau da am... Dwi'n meddwl fod Notts County a tîm delfrydol i chwarae mas yna o bêl-droed ni erbyn. Maen nhw'n dîm eitha neis. Maen nhw'n chwarae'r pêl-droed hipster yma. Dyn nhw'n mynd or-gorfforol. Mi oedd hynny'n siwtio'r line-up o gyda ni ddisad, ond dwi'n meddwl. Mae jyst yn dangos, mae Parky'n licio Cannon, dwi'n meddwl. Oedd o jyst ddim wedi cael dechrau da iawn i tymor nag oedd wedi cael ei, orfodi wrach dwi'n siŵr i wneud y penderfyniadau oherwydd anaf, ond mae'n ddiddorol. Ond fel da chi'n cytuno, dwi'n siŵr, dydyn ni'n chwarae pêl-droed deiniadol iawn o ran cadw meddiant eich dan. Dyn ni'n mynd tiki-taka. Na. Pêl-droed, tîm o unigolion ydyn ni ar un lefel. Bod yr ysbryd yn dda. Dyn ni'n sgorio gol brilliant, ond... fydd o ddiddorol, dwi'n gweld, yn symud ymlaen pwy fydd yn dewis, achos fydd hwnna'n rhywbeth iddo fo feddwl amdano fo, oedd chwarae hefo, dau chwaraewyr canol cae mewn pwrpas yn 2 o'r 3 cefn, oedden ni'n edrych yn llawer mwy cyfforddus mewn meddiant, sy'n doedden, ond a wrth gwrs bod Mansfield yn dîm sy'n chwarae pêl-droed hefyd, felly falle fod o'n meddwl, ond dwi'n meddwl wneith o big o tîm eitha cry, dwi'n meddwl mae'r FA Cup yn dod â lot o sylw a arian falle i'r clwb, ond os oes yna unrhyw hint o anaf gen rhywun fydden nhw ddim yn chwarae, achos y flaenoriaeth ydy'r gyngrair. Felly, sy'n ddim yn syni fydd rhywun fel Aaron Hayden yn dod yn ôl, os ydy o yn ffit i chwarae, achos mae'n gêm iddo fo gael. Cytuno'r llwyr fydd tîm nos Fawrth yn ail dîm, dio ddim yn mynd i rhoi bobl 4 diwrnod cyn gêm bwysig a rhoi mwy o gyfle iddyn nhw anafu hynny. Ond dwi'n meddwl
fel ydy efo'r dweud, mae o'n neud synwyr i chwarae McLean a Mullin, achos os dyn nhw ddim yn chwarae, mae o'n 2 wythnos heb gêm, dydy. Sydd falle chydig bach yn ormod i roed, achos maen nhw'n mynd i gael pythefnos heb gêm beth bynnag yn dydyn nhw, a heb sôn am beth sy'n digwydd efo Carfan Cymru. Felly dwi'n gweld Mullin a McLean, a wedyn yn dibynnu ar mae'n anafiadau a pethau felly, ond falle Hayden yn dod yn ôl. A falle eto, mae Clyweth yn dieddol o chwarae yn y gemau Cwpan FA, dydan, so sy'n mynd i Clyweth yn lle Evans er enghraifft, yn defo hynny'n. A falle, os di Hayden yn ffit fod yn lle Tom O'Connor, mae wedi chwarae lot o gemau. A'r cwestiwn arall, wrth gwrs, ydi Tozer, achos o Tozer ddim yn y garfan hyn o'n nag oedd ar gyfer dysadwn, a'r prif reswm doedd o ddim, oedd o gen fo anaf i'w benglin, felly os ydi o dal, falle fod wedi chwarae trwy chydig o boen ar dysadwn, felly mae'n gwneud synwyr i'w orffwys o hefyd. Felly... Nas o ryw un camgymeriad yn ar wahân, i gasgu yn dda o'n i'n meddwl. Ia, gafodd o gêm dda iawn yn do, ac oedd o'n unwaith eto Langstaff ddim yn cael gêm dda, a Tozer wedi gwneud job arno fo. Felly oedd o'n perfformiad capten go iawn i ddod ar y cae, heb dim rhybydd, a'r rheswm bod o ddim yn y garfan oedd fod wedi brifo, ond fod wedi deud wrth Parky, o na, dwi'n iawn i chwarae. A dwi'n meddwl, wel, yn amlwg wrth edrych yn ôl y penderfyniad iawn, achos mae Boyle yn dda yn yr awyr yn dydi, ond dio ddim yn chwaraewr meddiad, ac oedd o ddim yn gêm lle dda ti angen rhywun oedd yn arbennig. Oedd ti ddim yn ofn nhw o'i cicio cornel nag oedd? Na, hyd yn oed efo 2 funud i fynd, oedden nhw'n cymryd rei byr yn doedden, felly oedd hynny ddiddorol, a dwi'n siŵr fydd y tîm yn newid wrth i ni chwarae yn erbyn tîmau mwy corfforol, fel ydych chi'n dweud, ond bydd o'n ddiddorol gweld y tîm yn erbyn Gillingham. Dwi'n meddwl fydd y tîm yn erbyn, ddim Gillingham, y tîm yn erbyn Mansfield, a dwi'n cytuno fydd y tîm yn erbyn Port Vale yn dîm ail dîm, ond eto mae'n siŵr fydden ni gystadleuol, achos mae bobl fel Luke Young, Jordan Davies ar ein eisiau gêm ac efo pwynt i brofi dydan, felly mae hynny'n sefyllfa da i fod, a Clyweth a bobl fel mae hefyd yn... O'n i'n gweld heddiw bod Oli Palmer di siafio ei farf, mae'n edrych fel chwaraewr newydd. Ydy, mae'n edrych yn iau, felly... Twylla un neu 2 o'r gwrs yn edrych. Ydy, ond wrth gwrs mae Oli Palmer ydy'r prif chwaraewr rwan, ynddo. Mae Dolby a Bickerstaff dipyn llai profiadol. Dych chi'n meddwl nes o drio rhoi Lee up front? Nas o rhyw arbrofi efo hynny, do, ar y peth Mullin allan, nas o'n rili gweithio. Nethon ni ddechrau tymor heb Mullin a Fletcher, cofio? Do. 8 gêm. Do, a ddim neu, ac i fod yn onest, oedden ni sgorio goliad, oedden gadael nhw fewn oedd y broblem. Felly, da ni wedi dechrau gwella ar gadael nhw fewn, a mae Mullin wedi ychwanegu. Ydy, a'r opsiwn arall wrth gwrs ydy rhywun fel Palmer a Benny Hinn, a fod gen ti Elliot Lee a Jordan Davies hefo'i gilydd, a mae'r ddau yna yn gallu sgorio goliad, a falle fod nhw'n fwy peryg o ran goliau na Dolby a Bickerstaff. Felly mae yna opsiynau. Felly fydd o'n ddiddorol, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl sy'n dda i Jordan Davies cael i'w 2 gêm, so falle sy'n fawr yn gallu chwarae'r 2 gêm nesaf yma. Wedyn mae'n barod ar gyfer Gillingham. Ie, a swn i'n syni fod rhyw fel Clyweth falle cael 2 gêm, achos dio ddim wedi chwarae llawer, na di, a falle fod o'n anebygol o chwarae yn y gêm gyngrair yn erbyn Gillingham, felly pam lai chwarae fod Dysadwn a nos Fawrth yn def. Felly, dwi'n meddwl, a hefyd wrth gwrs, does gen ni ddim carfan i chwarae 2 dîm rwan, achos mae gen ni lot o anafiadau, so fi rhaid unai ddod ar hogiau ifanc iawn, bosib iawn fydd Aaron James yn cael gêm arall yn erbyn Port Vale, ond hefyd dwi'n meddwl falle bydd, mae cwpl o chwaraewr, dwi'n ddim yn beth drwg i roed chydig o amser yn eu coesau nhw iddyn nhw, nadi. Yn ewedig y rhai sy'n falle dod ymlaen fel eilyddion, mae cael 90 munud yn wahanol yn dydi, felly mae o dda i roed yr
y milltiroedd yn y coesau, fel maen nhw'n dweud. Felly mae gennym ni sawl gêm i edrych ymlaen atyn nhw, o gêm gyffroes cwpan yr FA yn dod yn ôl, a gobeithio fyddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.